الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун жиб ине бугеб. Гьеб ккола цӀарал тӀамиялъе ругел асбабал. Нижеца гьелъул тӀоцебесеб часть кьураб ккола гуниязул жамагӀаталъул руччабазе ва гьениб бицарабги ккола русасда хурхарал ва гьединанго чӀужуялда хурхарал сабабал. Ва гьеб гӀатӀидго нужеда батула интернеталда жаниб къварагӀарав чиясе яги отдел дагӀваталдасан тӀалаб гьабун, иншааллагь, нужехъе гьеб щвечӀого хутӀиларо. Ункъабилел асбабаздасан ккола нилъер тема неца цебехун араб щун тун жиб букӀараб, рос-лъадиялда кӀияздаго жиб хурхараб. Рос-лъадиялда кӀияздаго жиб хурхараб тема гьеб ккола жакъасеб къуялъ гӀемерисеб тӀибитӀун жиб инебги бугеб. ТӀоцебесеб иргаялда сабаб кӀияздаго хурхараб гьеб ккола, кӀияздаго лъангутӀи цӀар тӀамидал гьелъ тӀаде рачӀулел балагьал. Бокьарав чиясда лъазе ккола жинца минаялда цӀа лъедал, гьеб мина бухӀидал, гьелдасан тӀаде рачӀулел балагьал жодое. Нуеца халабе, цӀар тӀамидал тӀоцебесеб иргаялда хасго, гӀагарлъиялда гьоркьосан ригьин бугунани, гьелъ гӀагарлъи къотӀизабула. Силату рахӀим, гӀагарлъи къотӀизаби, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугила гӀумру къокълъиялъе сабабин абун. ГӀумру халалъизе бокьанани, нуж рукӀайила гӀагарлъиялда гьоркьоб нужеца бухьен гьабулелъун. Гьединанго нилъеда лъала цӀар тӀамидал лъимал ятимлъуда хутӀулеллъи, эбел-эмен чӀаго ругониги, ятимлъуда жал хутӀулеллъи. Лъабабилебги, эбел-инсуда лъазе ккола, цӀарги тӀамун жал ратӀалъулеб заманаялъ, жодое экономический рахъалъги гьелъ кӀудияб зарал гьабулевлъун. Нуеца халабе, рукъ цӀурал лъималги чияс цӀар тӀамунани, гъоб рукъги чӀужуялъе лъималазе тун гъов чи къватӀиве ине ккеларищ? КъватӀиве арамаха гъос цӀидасан мина базе ккола, цӀидасан чӀужу ячизе ккола. Гьанжецинги гӀолохъаназегицин руччаби щолареб махалъ, васалги чӀухӀарал рукӀун, ясалги чӀухӀарал рукӀун, бетӀер хъахӀлъарав асиеги хъахӀа микки киса щвелеб гурищха? Гьеб маха жив вукӀине ккола, ятарайги жинца цинги ячун. Гъодин жив вукӀиялдаса жиндир бугеб рукъ цӀуни лъикӀечӀищ гъосие? ЦӀидасан мина баялъулъ гъосда бихьизе бугебщинаб гъиналъухъ балай, амма цо гьитӀинаб жоялъулъ ццин бахъун, гъос минаялда цӀа лъезе хъинебу. Гьединанго гьеб цӀар тӀамураб заманиялъ нилъеда лъала гъибат цӀикӀкӀулеблъи, бугьтанал цӀикӀкӀулеллъи, хасго нилъер заманаялъ гӀеме-гӀемераб жо яс русасе кьолавги, васасе ригьин гьабулавги нилъеца гьабулеб заманаялъ. ЧӀехӀе-чӀехӀиял банкетный залахъ гъол ригьналги гьарун, хадуб гъоб ригьин биххараб махалъ, кӀиго мискин чагӀазул лъимал данделъараб махалъ гьеб ригьин биххаралда релълъун гъоб букӀинищ? Нилъеда лъала кӀудияб мина биххараб маха кӀудияб хӀур букӀула, гьитӀинаб мина биххараб маха гьитӀинаб хӀурги букӀула, букӀулелъидал. Гьеб хӀур ккола гъибат, бугьтан, дагӀба-къец, веце цугидаб гьебги тӀаде бачӀула. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гъоб цӀар тӀамун хадуб къуял иналего, гъоб пашманлъизеги пашманлъулевлъи, ШетӀаца гъозда гьоркьоб рукьиги гьабун, цӀар тӀамурай чӀужу ячизе гъов тӀамулевлъиги, гӀурмуялъ зинадулъги жив вукӀине гьарурал лъимал жал шаргӀалъ бихьизабуреб гуреб нухалдасанги жал рукӀине, гьебги балагьичӀи чияс. Гьелъ хехлъизе бегьуларо цӀарал тӀамиз. Гьелъ неца кидаго абула, Ле, гӀолохъаби, нуж хехлъуге, кинавниги чи цӀар тӀамурав, и 100%, 99% вуго жив пашманлъарав. Ниж цо нухалъ ине ккана Дамаскалда Визаратул Авкъафалде, Министерство вакъфавалде цо шаргӀияб хӀукму босизе. Инеги ана гьенив вукӀарав муфти ГӀабдул-ФаттахӀ Эль-Бизм абун, ФатхӀул Исламалъул директорасухъе, гьев вукӀана муфти Дамаски областалъул. Гъосда цӀехолел суалазул анкьица ниж гъуре хьвадидал, 90% букӀана цӀар тӀамиялъул суал, цӀарги тӀамун дун пашманлъун вуго, дир ракӀ бухӀун буго, дир ццин бахъиялъ ккана нахъвуссизе къварагӀун. Гъос гъозда абулан, жив муфти гурила нужее, мунго вугила муфти, дуца цӀар тӀамулев заманиялъ гьабабго, дуда зубу ракь батӀа бахъизе лъалеб букӀун батичӀунани, мун гӀакълуялдаса ун, таклиф гьечӀила гӀакълуялдаса арав чиясда тӀад, гӀакълу бугев чиясда гурони таклиф гьечӀила. Гурищха? Дуцаго дуего хӀукму гьабейила, хӀалалго вукӀине бокьун ватани, хӀалалго вукӀа, хӀарамго вукӀине бокьун ватани, хӀарамго вукӀа, жив гурила муфти, мунго вугила муфти. Гьелъ пашманлъула, гьелъ кӀванагӀан гьарибу, руччабаз, русабаздасанги гьаруге цӀар тӀами, аварагас хӀадисазда гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀакъ какун буго, русабги хехлъуге, сабру гьабе, хасго рукъ лъималазул цӀураб махалъ мун ккула, дуца дудаго тӀаде мина биххизабулев чи. Гьеб ккула тӀуцебесеб сабаб. Рос-лъади кӀиялго гӀахьарал. КӀиабилеб ккула квешал тӀабигӀатал рукӀи. БетӀергьанчиги вуго магӀни къусарав, чӀужуги йиго гъосдасаги къусарай, цунигиязда чӀезеги лъалеб гьечӀо, ай ахӀдула, гъов ахӀдула. Гурищха? Цуязул гӀаги гӀакълу букӀине ккеларищ, цуял нухда рачиз? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, щетӀаца ццин бахъи использовать гьабула нилъ мекъса ккезариз. Нилъеда лъазе ккола ццин бахъиялъ чи вачулевлъи гӀакълуялъул нур сун ккезабизе, ццин бахъараб бакӀалда гӀакълу букӀуларин абула. Ай, Аллагьасе гӀоло гьечӀеб ццин бахъиха, диналъе гӀоло гьечӀеб ццин бахъи, кибго ццин бахъи какараб гьечӀо. Гьелъ аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, «Ла тагъдаб, ла тагъдаб, ла тагъдаб» абураб гьеб кколаро, макияжги гьабун, малъалги релълъун, прическаги гьабун, Африкаласа ккун бачӀараб, цинги дов папуга гӀадин яц ечӀараб маха, машаллагь, хӀурул гӀин абун исуцаби ккелищха? Кколаро. «Ла тагъдаб», ццин бахъуге, ццин бахъизе ккечӀеб бакӀалда, амма ццин бахъизе ккараб бакӀалда ццин бахъуларев чиги бихьинчи кколаро, нилъеца нужее бицизе буго. Гьединанго лъабабилеб сабаб щибин абунани, гьеб ккола русасе чӀужу къварагӀула жий йикӀине кинабго лъалей, кинабго бичӀчӀарай, ай муршидун камил. Ав живго муридун садикъ гьечӀеб маха асул чӀужу муршидун камил йикӀулищ, йикӀулила? ЙикӀуларелъидал, гьебги лъазе ккола. Живго мага вуго, асие къварагӀана чӀужу жиндир Хадижат радияллагьу гӀангьа йикӀизе, яги ГӀайшат радияллагьу гӀангьа, яги Умму Саламат радияллагьу гӀангьа йикӀизе, живго магаги вукӀун, живго шомаги вукӀун, Шамил виххун лъугьарухъ. Гьединанго гъолъиеги къварагӀана жийги цо фуланаб, цинги хисараб цӀаралдаги йикӀун жиндие МухӀаммад вукӀине. Гьел кӀиялго цоцае рукӀизе кканани, хӀаракат бахъизе ккола жал-жалаз эбел-инсуца жодое кьураб цӀар хӀакъ гьабизе. Хадижат кьун гьалъие цӀар, бале, киней йикӀарай Хадижат радияллагьу гӀангьа рукъ гӀуцӀиялъулъ, русасе хъулухъ гьабиялъулъ. Гьединанго Умму Саламат радияллагьу гӀангьа киней йикӀарай, ГӀайшат радияллагьу гӀангьа киней йикӀарай, МухӀаммад цӀар кьун бугони, АхӀмад цӀар кьун бугони, балай кинав МухӀаммад вукӀарав, гъов цӀаралъул магӀна щиб? МухӀаммадун жив веццулев, щиб буго жиндир беццизе, куду бусизе тӀабигӀат балайзе бегьулагури гъов. Цинги тухум-кьибилалда гьоркьобги, русу-жамагӀаталда гьоркьобги. Гьединанго ункъабилеб ккола сабаб, биххиялъе кколеб, цинги рукъу ругел балъголъалаби цуя-цуязул къватӀире кье. ЧӀужуялъ бицулеб буго русасул гӀандукълъалаби, кинабго негативный рахванщинаб жо къватӀиб чӀужуялъ, русас чӀужуялъулги бицулеб буго. Гьанже нужеца халабе, гьеб жо битӀараб букӀулищ, гьеб жо букӀуларелъидал, русги чӀужуги жал рукӀине ккола кӀиябго квер гӀадинан, жодоца цоцае кумекги гьабулеб, жодоца цоцал гӀайибал гӀунгутӀалабиги рахчулел, хасго уркьуса лъимал ругеб махалъ, нилъеца гъой нилъеда аскӀой йигей чӀужуялъул гӀайиб къватӀиб чӀвазаби ккола нилъер лъималазул къиммат хвезаби, ригьиналъулъги, дараналъулъги, бокьараб цогидаб жоялъулъги. КӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца жиндир гӀайиб гӀунгутӀи бахчун, доб жинца камил гьабизе, тӀубазабизе хӀаракат бахъулевлъун, малъулевлъун, ще, малъани жо лъачӀого букӀулар. Цо-цояз абула, цинги бегӀерун гӀучӀ лъугьуларин абун, хӀакъикъаталда исламалъ гӀучӀ гуребги лъугьин абула. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьас абуна, гӀелму нафсалъ абулила чи хисизавизе кӀоларин, жинца абулила кӀулин, ще, ГӀумар асхӀаб кинав вукӀарав, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан, исламалде вачӀун хадуб кинав гъорлъ лъугьарав, тамахавги, адаб бугевги, гӀадилавги, ритӀухъавги. Исламияб тарбия кьезе ккола рукъ лъикӀлъизе кканани. Жиндиего русасе исламияб тарбия гьечӀама, гъос руччабазе щиб тарбияги кьелеб, кьоларелъидал, чанги бетӀергьанчи вуго, чӀужуялъ тарбия кьун динияб, чӀужуялъ нухда вачаравги. Гьедин бихьинчиги вукӀине бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ балъголъалаби къватӀире инеги бегьулар. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀадамазул бищун квешав вугила Аллагьасда аскӀов къиямасеб къуялъ, жинца хъизанго жиндир ккараб кӀалъай, балъголъи жинца къватӀибе кьулев чи. Гьеб Муслимица бицулев хӀадисазда жаниб, Мунавияс хъвадулев, Манавияс, бихьинчи къватӀибе кьулев, гъов бихьинчиясда релълъун йигила чӀужугӀадамги хӀарамлъиялъулъ. Гьединанго щуабилеб ккола нилъеда лъазе кколеб ответственность, рус-лъадиялъул ответственность жодоца барччунгутӀи. Русас кьезе кколел хӀукъукъал руго, хӀакъал, чӀужуялъ кьезе кколел хӀукъукъал. Русас жиндирго хӀакъи кьечӀони, чӀужуялъ жиндирго хӀакъи кьечӀони, рукъуб чирахъ рекӀилищха? Гьаб рукъу жани гьал чирхъал, люстраби рекӀизе кканани, плюсги букӀине ккола, минусги букӀине ккола. Ай, русасул рахъалдасан бугеб плюсги, чӀужуялъул рахъалдасан бугебги букӀизе ккеларищха минус абуниги рукъ рекӀизе кканани? Гьелъ цоцал хӀукъукъал цӀунизе хӀаракат бахъизе ккола. Рус рикӀкӀадегӀан араб махалъ цингиха рус цӀунун, рус гӀодивегӀанлъулеб жо гьабичӀого, гьединанго жинца хъулухъ гьабун, чӀужуялда цингиха тӀадал жал руго, гьединангоха русасда тӀадалги ру жинца нафакъа кье, рукьи загьир гьаби, гурхӀел, веце цогидаб, цинги русасда тӀадабги буго, гьел цоцал хӀукъукъал кьураб маха, тагьабу, тахӀабу. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца цоцае сайгъат гьаларени, цоял цоязе рукьила, цоцае цоцал хӀукъукъал кьураб маха рус-лъади рукьичӀого рукӀинищ? Щибго хӀакъи кьулев гьечӀо, муцӀалги ран Россиялдасаги вачӀулев вуго. Я сайигъат салам гуро асул, гьоба хуриса бетӀун тӀехӀаги бачӀулеб гьечӀо, тукадаса бусизе кӀвечӀониги, гьав факъирасда гурищха, нужер гӀемер розаби рихьула гьаниса бетӀе, эбги кьулеб гьечӀо. Гьеб маха дун вукӀайин абун, бетӀергьанчи рокъов чӀужуялъе чӀеги битӀун букӀинищ? БукӀуларелъидал. Гьелъ русасулги букӀине ккола жиндирго хасаб руччабазе, чӀужугӀадамалдехун подход, хасго руччаби руго ракӀ тӀеренал гӀадамал, гъобги лъазе ккола. Гьелъ нилъеца гъол гӀезаризе ккола гъодинан. Гьединанго анлъабилеб ккола диналъул рахъалъ рус-лъади загӀипал рукӀи. ХӀакъикъияб хӀуб, рукьи жиб букӀуларо диналдалъун гурого. Жакъа абула романтикабилан гьаб цо халкъалда, романтикабазго рукьи бачӀулеб. Рукьи бачӀизе ккани Къуръаналда жаниб букин, ватсапалсанги рукьи бачӀуларо. Рукьи бачӀизе ккани Къуръаналда жаниб Аллагьас баян гьавун бу, кӀиго диналъул вацасда гьоркьор рукьи бачӀизе кканиги, кӀиго жамагӀаталда гьоркьор рукьи бачӀизе кканиги, цинги рукъуб тухумалда гьоркьор рокьи ккезе кканиги, нилъее Аллагьас Къуръаналда жаниб лъураб аят ккола формула хӀисабала: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين آمنوا, хӀакълъунгуйилан, подтверждать гьабун, таъкид гьабун, хӀакълъунго гьел гӀадамал жодоца иман лъурал, وعملوا الصالحات, лъикӀал гӀамалалги гьарулел, سيجعل لهم الرحمن ودا, Аллагьас гьезда гьоркьор рокьи гьабизе бугил. КӀалги нилъер бугони загьиралда аманту, гурищха, хъулухъ гъурщида цебе ккедал дов амантуялда абулеб буго, цо дагьаб махалъ аманту мунахъа рокъучӀа цо, гурищха, цо кӀиго къуялъин абун, бетин лъугӀизегӀан бугониги, цоги данделъи лъугӀизегӀан бугониги, жодорго иш лъугӀизе, гурищха? Дол дибирзаби ахӀулел киниг гьабулебщинаб жо лъугӀун хадуб цо-цо бет гьабалъ мавлид ахӀизе гьекъулебщинаб жоги гьекъун, гьабулебщинаб жоги гьабун, гурищха? Гъодинаб белищха? Цинги гьел хӀакъикъияб иманги бугунани, лъикӀал гӀамалалги гьарулел ругунани, Аллагьас гьезда гьоркьоб рокьи гьабулил. Гьабизеги гьабула. Нужеца халабе, 120 соналъ цоцалъ рагъарал Авсаздаги Хазражаздаги гьоркьоб кинаб рокьи Аллагьас гьабураб, плюс тӀаде Мадинаялдаса рачӀарал мискинзаби, фукъарал, мугьажирунал, кинаб гъоздехунги рокьи букӀараб гъозул. Гьес СагӀд ибн МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, сахӀабияв, 36 сон бараб мах хварав чи вуго. 30 сон бараб маха ислам босарав чи вуго. 6 соналъ гъов вукӀана исламалда. Гъов хварама аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, СагӀд ибн МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, хведал, ГӀаршу РахӀман, Аллагьасул ГӀарш гьанкӀанила буххиялъ, гъов жиндихъе вачӀин вугин гьаб дуниялалдаса доб дуниялалде. Ще, хӀакъикъияб иманги лъеялъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, лъикӀал гӀамалалги жодоца гьариялъ гьесул гьеб гӀамал загьирлъула, Хандакъалъул къуялъги цоги-цогидал къуябазги гъоз аварагасе кьура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьура жавабалдасан. Гьединанго анкьабилеб ккола русас чӀужу гӀодуегӀан гьайи, гьебги ккола сабаб щиб абиялъе? Гьебги ккола сабаб хӀакъикъаталда рукъ биххиялъ. Кида рукъове щвани чӀужуялда абулев: «Ю, гъеду, мун гьедин щиб абулев?» Кида рукъове щвани абулевха: «Мун балван йиго», гурищха? «Мун баран йиго». Ав цин галстук мабухъ бухи бахизавун кӀинарищха ав? Гурищха? Авги вукӀинарищ кӀудияв чи? Гъодин абураб маха хӀакъикъаталда гъой гӀадамалъе щиб гьунилъи рокъов букӀина? Ва тӀугьул квацӀийин абилев гъолда, гурищха? Цинги, неца кидаго цӀеханиги нужехъа ХацмухӀаммад хӀажиясда. Цинги, Аллагьас гӀурму кьеги жиндие, цин васул хъизан Асиятидасан, Асияти чохул хӀалтал кин буго ХацмухӀаммад хӀажиял васал тӀугьул квацӀи гӀадин йигинав. ЛъикӀатӀищха? Гьел хӀакъикъаталда русасда бараб жо гӀемераб букӀула. Валла, гура шурун йиго дир чӀужу, горбатая могила исправить гьаб доб абун бицулеб буго, рукъ гӀуцӀулебила? ГӀуцӀуларелъидал. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀун нилъеца нилъер гӀун бачӀулел гӀел воспитывать гьабизе, амма интернетасан, ватсапасан, машгиталги кӀочун, мадрасабиги кӀочун, какалги кӀочун, нилъ гьелде щоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Микьабилеб ккола нилъеца цинги хӀукъукъазулъ риччари-хъанти гьаби. Нилъеца цебе бицухъе хӀакъал цӀунизе ккола. ХӀакъ гьечӀеб бакӀалда, хӀакъ цӀунулареб бакӀалда зулму букӀула. Зулму бугеб бакӀалда гурхӀел букӀуларо. ГурхӀел гьечӀеб бакӀалда гӀуцӀи букӀули? БукӀуларелъидал, гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар, яцал. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, рус гӀемер щакдаризеги бегьулар. Цо-цо руссаб рукӀула хӀакъикъаталда тӀохда чвархъи бахъизе бегьулареб гъосул батӀа-батӀа жал чӀулеб бетӀералде жанир. Гъират букӀизе ккола руссасул, гъират. Гъиратха. Дида хӀакъикъаталда гьеб гъират магӀарухъе индал, цо ичӀго-анкьгоги хӀелекоги ккураб махагуни лъачӀо хӀайваназул кинаб гъират букӀулеб абун. Мадугьалихъ вугев хӀелеко гӀедар, магьаниб хӀелеко гӀедул гӀанкӀазда цебе мун чӀун букӀа, лице бихьили дуе гьабулеб тӀукӀалъ гьаракь бурхугейилан. АхӀдула гури. АхӀдула. Мадугьаласул хӀелеко нижер рахъалде бачӀараб маха сеткаги бугеб кӀиялда гуркьу бидухъ бан бугоан кӀиябго багъун. КӀиябго щиб амугъо багъараб? Щегвал жиндиргоал гӀанкӀал защищать гьарун. Амма чанги бихьинчи вуго, хъизан-лъималазул ургъелги гьечӀого Россия мерхьулев вугев, гурищха, рукъ цӀунун кив гъов вагъулев, гъосие гъов цӀалъун бухӀаниги ургъел гьечӀев гъов рукъалъул. Гьебги нилъеда кӀучезе бегьуларо, гьелъ гъират букӀизе ккола, гъират ккола ревность. АсхӀабзабазул гьеб букӀана. Щакдари гуро гьеб кколеб. Мисалалъе босани, неца хъизангун цадахъ вас витӀанани цо пуланаб бакӀалде, яги дунго анани дойгун цадахъ, гьеб жо щакдари кколаро. Щегурелъул жакъа чанги гӀарац бугеб, хъулухъ бугеб руччабазул охранаби гурищ рукӀулел? Дун вукӀизе бегьуларищ гъолъие охраналъун, бегьуларевила? Уха, дозул щакдарилъун рикӀкӀуларо доб. Дун гьанже рус чӀужуялда цадахъ анани щакдарилъун рикӀкӀи битӀун букӀинила. БукӀуларелъидал, логикаялъ гьеб жо къабул гьабулищ, чӀужугӀадан йиго загӀипай гӀадан. Аллагьас бихьинчиясе гӀадин къуват кьечӀей гӀадан. Гьелъ гъой гӀаданалъе хӀакъикъаталда цадахъ къуват бугев чи, «Ар-риджалу къаввамуна гӀалан-ниса» абухъе, Аллагьас Къуръаналда бихьинал къуватал руго руччабасагин абун сунтуго рахъалъ, гъо бихьинчи цадахъ вукӀищ аралъ гӀадада гурелъидал гьавун бугеб. Гьеб ккола ще, букьараб къоялъ тӀаде цо балагьги бачӀун, гъо бихьинчи жив гьечӀого вукӀине жиндир бетӀералда бугеб тӀагъур гӀодоб буртаралъ. Гьелъ кӀванагӀан цинги ревность букӀизе ккола бихьиназул, амма гӀурхъулъа бахъичӀеб ревность. АсхӀабзабаз щиб абулеб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев муцӀби гурдал къаланила жодор руччабазухъ бихьинал балайчӀого рукӀине, бихьинал къватӀирехун цогидал бихьиназухъ балайчӀого рукӀизеги, ай руччаби балайчӀого рукӀизеги. Гъозул гъодинан цӀунана гъозоб, гьелъ гъозул заманиялъ нилъеда фитнаги, балагьги, фасалъиги бихьулар. ГӀабдуррахӀман ХӀажи ГӀасавиясда, къуддиса сирругьу, цебе цояс абун буго, цинги жиндир хъизамалъул баргъичин жиндида цо чиясул килщида бихьана, гъос абун буго, дуца щибин хабур гьебмахалъ, щибго абичӀинха щибин гьабилеб абидал, гъос абун буго, гьебмахалъ хвечӀо мун, гьебмахалъ хвечӀо мун, тӀукӀалъ кидайинха хвелевинан. Гурищ бугеб? Гьелъ ревностьги букӀизе ккола бихьиназул, амма шаргӀалъ какараб ревностьги бегьулар. Ревность гьечӀев чи ккола даюс, даюс ккола, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги даюсги мацӀихъанги алжаналъуве лъугьуларила. Щив гьев даюс абидал абун буго, гьев кколила хъизан агьлуялда мункараб жоги бихьун вуцӀцӀун чӀарав чи. РукӀадул рулъиялъуца варани лъугьаниги алжаналъуве лъугьуларо абураб жо, гьеб жо кӀудияб рагӀи бугури. Цинги ха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, цинги нилъ кин хьвадилев абун. Гьеб ккола мункараб жоги бихьун. Ай цинги ха бихьун вуцӀцӀун чӀе. Нижее цояс бицана яс, цинги бахӀара гьавилеб къуялъ, цевесеб къуялъ инарищ гъой къачӀа кӀатӀатӀизе ха гъуя, цинги ха кӀургӀизе, мургӀизе, жал гьаризе, цинги ха клей бахизе, малъазда гьадав гьабизе, анкьица лъинги щулареб, черх чуриги лъугьулареб, каки чуриги лъугьулареб жо гьабизе, цӀар долго бусуралда цӀарал рукӀигун цадахъ. Дой яккун гьечӀеда рукъуе инсуца вагъизеги вагъун, цӀидасан итӀанилда куц чуризе. Гьединалги руго умумул. ХӀакъикъаталда эбелалъул жагьиллъиялъ гъов гьабуниги, эмен гъират бугев вукӀиялъ инсуца абур эбги чурун ячӀайинаб. Гьединаб рукъ кидаго биххулар, биххулила? Кидавцин биххулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀемерисеб нилъер невоспитанносталъ биххула гъоб рукъ. Рукъ балаго, мина балаго, гъо мина балеб бугунани, строительный, кинаниги стандарталги цӀунун, гьебмаха шестибалльныйги, семибалльныйги землетрясениялъ гъо кин-киниги биххизабулар. Амма жакъа гӀадинасеб минаби гӀадин ралел ругунани гъо цементги дагь гьабун, чабахъги дагь гьабун, цохӀо формальность бихьизе тӀаса видуха бугеб, амма жаниса гьургьурараб, гъоб гьитӀин-микъинаб заманабазул балаз, дуниялалъул хисабисиялъ биххизабичӀо тули гъоб, толарелъидал, гьелъ минаялъул кьучӀ, гьеб ккола хӀакъикъаталда такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул кьучӀалда тӀад бараб мина кин-киниги биххуларо. Гьеб нилъеда Аллагьас Къуръаналда жаниги малъулев вугеб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола рос-лъади асухъ-досухъ гӀенеккиялъги рукъ биххулел. Хасго вас гӀенеккулев эбелалъухъ, гьадин асул гӀин. Яс эбелалъухъ гӀенеккулев вуго. Гьаниса эбелалъ кьулев вуго рациялдасан команда васасе кин гьабилеб рукъ гӀуцӀилеб. Дубасан цинги ясалъе кьулеб буго эбелалъ, гьебмаха гьеб ккола жакъа къуялъ ругел политикабаз, гьал цо-цо гӀараб улкаби чункули гӀадин чункули рукъ, гьеб рукъ эхетулеби? Рос-лъади данделъарама жалго тегъоб. Жалго тегъох. Цинги гъозда гьоркьоб фитна кколел рагӀи щибгоги абуге. Ще, гъол рагӀаби гьазги абуни, дозги абуни, гъозги абуни, гъоб рукъ эхетуларо. Эхетилищха, хасго гӀенеккулел гъол рукӀи лъараб махалъ вообще-го жо абуге. Неца кидаго абула, гъуркьараб темаялдаги бицана, бихьинчиясул хъизан гьабулев васасул лъабго зурна букӀизе кколин зурна, цо зурма букӀизе кколин эбелалъе пулеб. Нилъеда бихьула Индиялда гадюкаби гьарула гьадин кьурданхъизе пун гъоб щван тӀихги гурищха? Гадюкабиха. ХӀайванал циркал гьарула кьурданхъизе. Аллагьас анбия-русулалги рещтӀарал, гӀакълуги кьурал гӀадамал чиясда кӀвезе ккелари. Цинги, эбелалъе пойин зурма, ичӀго муцӀалъ мун угьруги ваччарав, кӀиго суналъ хахизеги гьавурав, мунги гӀезавурав эбелалъеги зурма пойзе бейила. Якьадалъеги пой зурма, гӀезеги гьавун 16 сумара махаяс гӀурмуялъ дуе хъулухъалъе хьиталги рацӀцӀизе, квенги гьабизе, ретӀелги чуризе, маян бусун дуе яс кьурер якьадги, шаргӀалъ квер хъвайдал какичуриги биххуларе, гьей якьадги, цинги малакьилъун мерхьейилан хъварабакӀи гьечӀеблъидал бугебиле? Гьейги мустахӀикъайго нилъеца хӀурмат гьабиз, гъолъиеги пуе цо зурма, чӀужуялъеги пуе цо зурма, ще гъолъие пуечӀунани хинкӀалги релълъарал рукӀуларелъидал, гьебмаха язва желудокги букӀула, гьелъ пулел рукӀизе ккола зурмаби, русабазда бараб жоги гӀемераб буго гъозул сияс гьечӀулъ, рукъ нухда бачизе лъангутӀи. Гьелъ рукъалъул букӀиндавги вуго, интернеталда жаниб дова хундайги йиго, гурищха? 1000 батӀияз долда малъулеб, 1000 батӀияз асда малъулеб, гьедин рукъ гӀуцӀулар. ГӀуцӀулебиле? ГӀуцӀулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго рукъзал риххиялъе сабаблъунги ккола кӀиязулго лъаялъул уровень батӀа-батӀияб букӀин, бичӀчӀиялъул батӀа-батӀияб букӀин. Мисалалъе бусани, гьав вуго вехьасул вас, гьайиго цинги кӀудияв цо, цинги научный кӀудияв докторасул яс, чанго дипломги бугел. Гьанже цинги гъоясалъулги вехьасул васасул данде бачӀинищха? ТӀукӀа чӀечӀого мимидулел цӀаниги ругуна асул гъура, тӀукӀа чӀечӀого цинги мимидулел гӀачиги ругунани, дипломги бусун хӀалтӀудейни гурони кӀалцӀибазе Аллагьги лъалеб гьечӀеб, гьемаха гьеб ккула хӀакъикъаталда кӀиго данде ккечӀеб хьит ретӀарагӀан жух. Гурищха? Данде ккечӀеб размер батӀа-батӀияб хьит ретӀарагӀан жо. Гьелъ кӀванагӀан хӀакъикъаталда хӀаракат бахъизе ккола агьлу-агьлугун данчӀвазех. Агьлу-агьлугун данчӀвараб махалъ кутакаласан лъикӀ букӀул. Гьебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги, рукъ биххиялъе сабаблъун ккола къварагӀел гьечӀого руссаб терезеги. Ячула бахӀарай, рукъуе рехун тугъавги ав кив вугев? Пуланав гьудуласул дова вуго, чан тӀубан буго, 12 тӀубан буго. Айго факъир рукъуй кида дава ккилейилан бетӀер гьурат. Гурищха? АбичӀо щиб гурин абилев. Гьанже нахъеги цинги нахъасеб къоя кив вугев ав? Пулана цо бакӀала спортзалала вуго. Нахъасеб къоялъги абулев вуго кив вугев ав? Ав пуланав кафеялда вуго гьудулзабигун. Гьанже ай чӀужулъиеха ячарай, рукъалъиша ячарай? Гъолъ абула, валлагь, гьаб бакӀалда гьуцӀу гьечӀо. Гьанже дие лъикӀаб лъимал гьаризегӀан берцинго нух буси. Гурищха? Яги гъой улей йиго рукъу тун русги. Мун киеха йиге? Валлагьа, Москвалда конференция буго нижер. Ана ай конференциялда, ав вуго рукъу. Нахъеги йиго мун киеха йиге? Валла, цо фулана бакӀалда банковский цо системалда гьоркьоб жинца цо гӀарац лъун ана, дов гӀарац бусизе ине кие? Дубаяле. Нахъисалъу киеха мун ине йиге? Валла, базарала цо точка рагьун буго, Китаялда рагӀула жиндир къай таможня ккун чӀезабун дуе ине йиго. Гьемаха авги чӀезе вуго, дун лъиеха вачарав абун, абизе иш аски. Я. Гьемахалъ гъосги абула, гьанже дие лъикӀаб бетӀер хъахӀлъизан хъахӀлъун хадур чӀужу щакаб жо буго, цо нормальный гӀадан ялайзе къватӀив вахъе. Гьебмахалъги рукъ биххула, гьебги бегьулар. Рукъги биххун гьабулеб жо магӀишат букӀулар, яцалги вацалги, рукъги биххун. Рукъ гӀуцӀцӀулеб жо буго дуниял, рукъ биххулеб жо дуниял букӀулар. Гьебмахалъ цинги балагьула ас компьютералде кьун яги телефоналде кьун месторасположение киде аюгуил амун ятуларго йикӀун. Яги телефоналъ ахӀун. Цуяс абун буго, цӀакъа жо бугинаб телефонин абун буго, цо районалда цо чӀужуялъухъ ахӀидал асха кида ахӀани чӀужу рукъуя туйлам. Рукъуй кӀинарищ хемадаласул дубасан кодобус гьаниге. Цинги ха, къосда лъаларлъидал кисана хутурка кодобусулев вугев. Гьел чӀужугӀадан рус къватӀиве арамахалъ, яги дуваниве арамахалъ кӀванагӀан жий йикӀизе ккола рукъу жанив чӀун. Гьелъ абула, бихьинчи хӀинкъарав лъикӀав вукӀуларила, чӀужу хӀинкъарай лъикӀай йикӀула, хӀинкъарай чӀужу къватӀияхъулали рукъуй чӀун йикӀула. Цо-цо тӀабигӀаталъул бихьинчиясе реццарал чӀужуялъе какарал, цо-цо тӀабигӀаталъул чӀужуялъе реццарал бихьинчиясе какарал, яги бихьинчиясе лъикӀал чӀужуялъе какарал. Гьеб нилъеда лъазе ккола, гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго 14-абилеб ккола ригьин биххиялъе ругел сабабал. Рус унтана, чӀужуялъ гьанже нух бусизе байбихьана. Гьанже гьав инвалидги варччунищха дун йикӀин гӀурмалъ. Яги чӀужу унтана, байбихьана русас щиб абизе? Рукъи рехун тун цоги жал гӀуцӀизе. Нужеца халабе, рус-лъади данделъулел заманиялъ кӀиязулго ният букӀизе ккола хвезегӀан жал данделъизе, Аллагьасул хӀукму-къадар тӀаде щвезегӀан, бокьараб захӀмалъиги цоцаде тӀаде бачӀараб барччизе. Гьедин гьечӀунани рукъ гӀуцӀулищ? Нужеца бале, цо мина балеб бугони, гьадаб минаялда жаниб кагӀан гъин бихьулев гӀадамазда гьадаб мина базех. Гьелъ нецц абула, мина балев чи я кумек гьечӀев, я гӀарац гьечӀев гьев вугин, жиндиего ху балев чи жакъа къоялъ нилъеца гӀисиналги раларелъул чӀехӀиясе чӀехӀе ралемах. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, русасда тӀад бугеб захӀмалъи баччизе хӀадурун чӀужуги, чӀужуялда тӀад бугеб баччизе цинги хӀадурун русги. Гьелъе неца нужее мисал бачила. КъулецӀма вукӀана ГӀали-хӀажияв абун чӀехӀиял камилал гӀадамасан чи. Дос бицана нижее ГьуцӀалъа ГӀабдулмажиди МухӀаммад абун вукӀарав гъодинанго камилал гӀадамасан чи. Досул хъизан йикӀанила 20 суналъ, 20 суналъ бусада гьадинай йиги гӀадан. Хъатица кьун гурони квен кколари гӀадан, 20 суналъ гьагъас-гьагъай гӀаданалъе хъулухъ гьабунила, кваназеги гъой гьаюнила. Гъой хварамаха жив гъосухъе зигара базе индал жинца гъосда абунила: «Вахъ, вацинха МухӀаммад, цинги дудасан цо бакӀлъи захӀмалъи арабгӀан жо кканиха, 20 суналъ дуца гьадин хъулухъ гьабуни гъой гӀаданалъейин», – абун. Гъос жинда абунила, ГӀали-хӀажавин, дир вац, абуни гъос жинда, гӀурму цадахъ арай гӀадан ятӀалъи жинда цӀа захӀматаб жо батанин, унтаригунги. Гьединал рукӀизе ккола рус-лъади, гьеб нилъеда шаргӀалъ малъулебги. Нужеца халабе, Аюб гӀалайгьиссаламасе гъосул хъизан рахӀматица абураб хъулухъалъухъ бале. Цинги къимат хванищ гъолъул, къадру хванищ гъолъул хвечӀеблъидал, гьелъ гъодинаб махалъ кӀула бихьинчиясдаги медалал русизе, чӀужугӀадамалдаги медалал русизе. ЧӀужугӀадамалдаги медалал русизе. Цинги гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъ гьечӀого рукӀине, захӀматаб къуялъ нилъеца цуял-цуял рехун толел, гьеб жо бегьулар. Гьединанго исана хвана яцал, нижер КӀикӀуни русулъ йикӀан. Гьей гӀадан 50 суналъ бусаде ккарай гӀадан йикӀан. Анкьго лъимерги букӀан. Анкьго лъимерги. Гьелъул бетӀергьанчияс хӀакъикъаталда гьеб рукъалъе хъулухъ гьабуна, ункъоялда хадусун кӀиязгоги бана, жакъаги гъо бетӀергьанчи чӀаго вуго, жив тӀаде вахъидал жив вукӀула дой аскӀо йиген, хадуб бусада дой йикӀарай, дой чӀаго йиген вукӀула жиндир, цинги ощущение абулеб бугосха. Хьаргабуй пекарниялда гьев хӀалтӀана 30-ялда хадув суналъ, нужеда лъала районный центр саяхъаб бакӀ букӀулевлъиги. 30-ялда хадув суналъ пешком КӀикӀуниса гьундивеги хьвадун, гьеб бакӀала районалъе чедги чӀезабун, русдадаги районалдаги гьев лъикӀги лъала, гьеб рукъ гьев чияс эхетана, гьеб рукъ гьев чияс эхетан дова-гьанив вуссун чарал жал жинца гьаричӀо. Гьедин бицидал нижеда къуддиса сирру СагӀид-афандияс абуна, унгояв чи чӀаго вугойищила, дир васин, абун. Гьеб мехалъ лъала чиясул яхӀги, намусги, ничги, цогидаб жо, хасго цӀаларав, цӀа-цӀа рекъарав вукӀидарищ гъодинаб захӀмалъиялда гьир баччизе вукӀинарила? Гьеб ккола нилъее мисалалъе ругел гӀадамал, мисалалъе ругел гӀадамал. Анкьабилеб суналъ гъол жинцаго бицулев мунагьал чурав инсуца ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясухъе индал, къуддиса сирруясухъе, гъосда абун бугила жиндир яцалъул ясигин унтарей гӀадан вирд бусизе бокьун бугин гъолъийин абун, гъос абун бугила гъосда унтун абун хвезе кколаро, дир вас, хвезе ккани унтизе кколаро абун, жинда кканил гьаб суналъ хвезе гьечӀеб куцигинха жийин абун, гъоб суналъ унтун йикӀанила жийин абулев гъолъ. Гьеб ккола дун гьавизе цебе кӀиго суналъ цебеха. Гьедина жо букӀула, гьелъ гъадинаб махалъ лъала нилъеда къиммат, цинги ха бугищ нилъее чӀужуялъул, яги ха цинги русасе чӀужуялъулги, чӀужуялъе русасулги бугищ къимматин абун. Гьелъ нилъеца малъизе ккола, цинги ха кин жодоца рукъ нухда бачилеб. 15-абилеб ккола, русасдаги чӀужугӀадамалдаги жодор хӀалтӀи лъангутӀи. Жодор хӀалтӀи лъангутӀи. ЧӀужугӀадамалъул хӀалтӀи щиб бугеб? ЧӀужугӀадамалъул хӀалтӀи буго рус рукъу гьечӀеб маха рукъ гӀуцӀи. Рукъалъухъ балагьи. Русас рукъу бачӀараб магӀишаталъул милат гьаби. Лъималазул контроль гьаби. Рус рукъу вачӀидал хъулухъ гьаби. Хинаб квен гъосие чӀезаби. Хъизан-лъималазе квен чӀезаби, веце цугидаб кида рус рукъуве щваниги щибха буго квен жакъа обедалъе, дорогая, абулеб бу, гъолъ абулеб буго, лапша бугоха, дорогой, абун. Нахъеги вачӀана, щибха буго жакъа обедалъе, дорогая, абун, гъолъги абу, лапша бугоха, дорогой, абун. Гьемаха гъос абула ахиралда жив профтехучилищеялда цӀалулев вуго, къагӀида вугила рукъу гьечӀо вугиланха. Валлагь, лапша гьедкайилан дов замалъ. Бейлищ гьединан. Гьанже нижеда цуяс абулеб гьабигьанас, гьанже гьабихъа ханжу бусуларел гӀадамаз кинаб тукаса бусулеб бугила хӀадураб. Ягъари нуца халабе, хурахалзеги рахъуги, гьабги гьабуге, добги гьабуге, гъоцеги гьабуге, щивги гьабуге, бич гьадин къватӀив русги хӀалтӀизеве вачӀараб маха кафеяле, ресторан инигун квенги гьабе, гъо русас гъин бихьун гьабураб буцӀцӀи гьурудахъ бай ккеларищ хох? КӀиго цӀурачедалъул багь кафеялда кам букӀун, нужеда руччабазда гьеб цӀал-цӀал лъикӀ лъала. Лъабго цӀурачед бусани, гъов чиясул тӀубараб къуялъ гьабураб хӀалтӀи гьурудахъ инехъине бевларищ, рукъуб чӀужуялъ буси бусун жинцавги абун гъоб буцӀцӀи экономить гьабизе цуги хӀажаталъе хвезабиз бевларищ, яцал, бевлелъидал, щеха нилъеца гъо гьабулари, гьелъ ярагьулей чӀужугӀадамалъ. Ярагьулей чӀужугӀадамалъ. Цо хӀажат ккун бусаниги, кафе-ресторанахъа цӀурахъин русулар. Гьебмаха ячӀула гъой хаду жиндир русасе хер кьун бугинав. Гьебмаха гъолда абизе ккола дур русасе хер гуро кьезе ккулан, чӀахӀ кьезе ккула, мун кие балагьун йикӀарай гурищха? Алъще какичуриялда, хӀузуралда, бачулаго зикруги, битӀулаго салатги, бетӀанла нижеда гьоркьор лъималги ру, бетӀанла гьав бетӀеранчиги цӀун, гьав заман буго руччабиги саяхъал бихьиналги саяхъал заман. БетӀанла, дунги балагьаса цӀуне, гьавги балагьаса цӀуне, дир лъималги балагьаса цӀуне. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم илегам квенабизе гьукъунигияй. ГьечӀелъидал. Гьеб гьабичӀеб мах ине кколаха мухъалъ, цуял Махачкале къураби тӀаде цӀализе, цуял ине ккола савабал хъвазе, цуяса цуял кьамбарал савабал хъвадулел чагӀазухъе кида дебаккил гӀарацин ругел гурищха? Ине ккола гьебмаха рачӀула цинги ва кӀияб кисаги багьбагь буртлъ-буртлъун гьабги бугещинаб жо нахъеги бус. Аллагь багьана щиб сабаб хъвазе? Аллагь лъаларогищ гъов дугӀа гьабизе, лъалелъидал? Щеха абулар. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀун нилъеца щибго цӀуниги гьабичӀого, нилъги нилъер рукъги цӀунараллъун нилъ рукӀиз, гьеб букӀуларо кидавцин. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, русги чӀужуги цо уровеналда жал рукӀунгутӀи. Цо уровеналда чӀужу кидал къун йикӀиз ккола. ЧӀужуя керен бухулеб буго жиги министрасул яс йигинав, аски вухулев вуго живги министрасул вугинав. Гьебмахалъ гъоб рукъ гӀуцӀуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цо бакӀалда кӀиго хӀелеко букӀуларо. Наязул тартибаласан ккола, цо бакӀалда кӀиго эбелаб най загьирлъанани, гьеб тӀала кӀийиде бикьула, кӀиго рехъен гӀуцӀула гъоз. Гьел чӀужу къун йикӀизе ккола, щай хӀелеко къоялдаса нилъер рукъуб гӀанкӀу къой букӀула, букӀулари? ХӀелеко къванани мадугьалзабазда кица-кируго хӀелко цебе тӀамудан букӀула, доб гьакъир чӀезе бакӀ течӀого. ЧӀужугӀадан къун йикӀизе рекъараб буго. Рекъараб буго, ругьуги гьечӀо гъолъе. Виччан те гъо бихьинчи вукӀине бетӀер бурхаравлъун гурищ вугеб, папаха гъослъидаллъун бугеб. Руччабаз папаха лъоларо, лъаларо гьанже руго руччабаз, дин цо-цоялъ лъулеб бихьан диде, цинги гьелъ гъо бергьун тегъоха. Бергьун тегъоха. Бихьинчи бергьарав рекъаравги вуго. Гъов къванани, нужер рукъ букӀула къвараб. Нужер рукъ къвараб маха, нужер рукъ гӀудунлъараб маха, гӀудубегӀанлъараб маха, нужерги къимат букӀуларо, нужер лъималазулги къимат букӀуларо, ай нилъерха общий киназул. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, жал-жал лъугьине бегьуларелъи жодор-жодор жу жодоца цинги тӀад команда гьабиз. Кин бугеб команда гьабиз? ЧӀужу ячӀулев чӀужуялъ бетӀерлъи босулеб буго, матриархат абула гъола, гурищ абулеб? Гъоб лъугьула гьабиз. Нижеего цуяс бицулеб буго, цо бакӀалда бихьинал данделъараб махалъ доба абунила руччабазухъа къулел багӀараб байрахъалде гъоркье бергьулел хъахӀилаб байрахъалде гъоркье рилълъайин абун. Цуяв ун вуго хъахӀилаб байрахъалде гъоркье, киналго багӀараб байрахъалде гъоркьеги ун къулел рахъали ал киналги ун. Досда абун бугилан, ав мунищинха цохӀо бищунго бергьулев вукӀа руччабаз гьалщинал къулелги ругон, гъос абун жинда чӀужуялъ гӀанур чӀайилан вукӀайилан. Гьелъ кӀванагӀан нилъеда лъазе ккола матриархат абулеб жо рокъоб бегьулар. БичӀчӀулеб гури? Гъо русасда малъи лъалеб гьечӀунани, гъосул чи лъугьинаве, щегурелъидал, гъосул чи лъугьараб маха рокъоб чилъиги лъугьула, къантӀги лъугьула, къиматги букӀула, рагӀиги букӀула. Букьарал чагӀаз абула гьебила, рагӀи гьечӀеб рукъ бугила гьебин абула, гьединги бегьулар. Гьединанго ццин бахъиялъе жавабги нилъеца авалалдаго бицараб, гьелъие хехго жавабги кьезе бегьуларо, кӀванагӀан ццин бахъиги нахъе инабизе ккола. Рос-лъадиялда гьоркьоб 19 абилеб открытостьги букӀизе ккола ракӀ рагьунха. ЧӀужуялъул руго цо тайный жал гьарулел русасдаса. Русасулги ру чӀужуялдаса цо тайный жал гьарулел. Гурищха? Мун кив вугевин абулев вуго асухъе, ас абулев вуго, живилаха унтараб эбелалда аскӀов вугилан абун, эбелги йиго асул живго-живго гьабха чӀало гӀадинан живго здоровый куцалъ. Ав вуго терелев вуго, сескӀелев вуго къватӀисе гьабиде. Дос алъухъе абулев вуго, мун кихъа йигейин абун, айги балъго мадугьаласухъа налъиги босун унигоха Бакуялъ гьабиде гӀарац гьабизе. Гури вугеха? Айги униго. Цуялъ босун буго 2 миллионалдаса цӀикӀкӀун харж русасдаги лъачӀого, яс русасе кьулеб махалъ. Ва жал устулана хъавдукӀун кваналеб маха цоцалъ ракӀ райги, цоцалъ ракӀ жубайги, цоцалъ дандбайги букӀиз ккеларищ? Ккеларила рос-лъадиялъул. Асул буго цо къандалъул цӀурал балъго гьарулел жал, чёрный список, алъулги буго цо чёрный список балъго гьабулеб. Ахиралда цинги налоговый бачӀараб мах загьирлъана кӀиязго списокал, гурищха? Гьебмаха байбихьана налоговый, хацин дов яс русасе кьулаги, васасе ячулаги, гьебмаха байбихьана рокъоб дагӀба-рагӀиги питнаги. Гьеб жо бегьулар. КӀванагӀан рос-лъадиялда гьоркьоб букӀизе ккола, ракӀ рагьи букӀине ккола. Цинги цоцадехунха жодоца гӀандухълъи къварилъи цоцадехун баян гьаби букӀине ккола. Руччабиги лъугьине бегьулар бищун рус гӀандухълъиялда вугеб махалъ, ва руччабазул тӀабигӀат буго гъоб. ХӀакъа маха батула гъозул бусизе бугебги гьабизе бугебги битӀун кисин гӀарац гьечӀеб махалъ. Гьелъ гъоб русасда цо жо абизегӀан цебе гъоб ретӀел нуцелъа чуризе бахъула, гъо русасул кисинире балайзе бегьиларищ, кагъатде амунал чураде кисин бугилан. Бегьиларищ балайзе? Щиб буги гъосул кисинире балайчӀого, цо гьанжи хар бахъун агӀули, цо ахирисеб щибилего черулеб машина, цо щибилев кинав щибилего абун жо бицизе кканани, гъой чӀужуялда лъазе ккола тӀоцебесеб кагӀан жинде русасе щулеб, кагӀан питанияле хвезабизе кколеб, кагӀан унтащохълъи бугун даруялъе ине кколеб. Гьебмаха хадуб халги гьабун бегьиларищ гъолъ гъоб бицизе, бегьиларила гъой 11 соналъ ушкулалалъидал цӀалуниги гӀемерисеха. ГьедигӀан жо лъачӀого гъойги йикӀизе бегьиларо, бегьилила. Масалан, гъой ятанани, нижер русулъ цинги цуяз бицулев, нижер КамАЗала тӀад ругел шлакблокал рикӀкӀизе лъаларого ругоанила щугояв, гьездасан лъабгояв вугоанила ЕГЭ щуйлезда кьуроха. Гъодина йигун иш рагӀабат эб жо буха. Цинги, дагӀбаги хӀисаб-суал лъалей гӀадамалъ гъоб гьабизе ккеларищ? Гьединан цо тухги рукӀизе бегьуларо, кӀванагӀан русасул ахӀвал-хӀал лъазе ккола ва русасда тӀад гьир лъезегӀан, щай гъосда чӀалгӀичӀоги жий, рихичӀоги жий йикӀиз. Гьеб буго нилъеда кутакаласан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо гьечӀунани, гӀемерал проблемаби рижизе руго рос-лъадиялда гьоркьоб. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединанго гӀадаталха. ГӀадатал нилъеца нужее ахиралдаги рицизе руго ще, гьанже кӀаличан къутӀаде щулеб бугелъидал, гӀемерисеб гьанже букӀула, цинги жамагӀаталъул цо-цояз дибирзабазе барала ганчӀал, дибирзабаз жамагӀаталде рала, байбез правиле улев заман гьанже кинал бергьилел, Аллагьу агӀлам. Гурищха? Нилъеца нужее бицила кин гъоб гьабизе кколеб, кин гъоб букӀизе кколеб кӀиябго рахъалъулха. Нух, жиб-жоялъул нух букӀула, машин бачизе кканани нух букӀула. Гьеб нилъеца нужее ахиралда ишара кьезе бугелъе. Гьел квешал гӀадатал гьезда нахъ рус унгутӀи, чӀужуги унгутӀи. Мисалалъе босани, ниж рачӀунел руго цо чанго аза-азарал кьуралха гӀурхъулъ арал. Аза-азарал кьурал. Цояс абулеб буго, 35 миллионалде бусараб ручка буго гьанила цо губернаторасул ккуравха. 35 миллионги кьун цӀодорав чияс ручка бусулебиле? Бусулеби? 35 миллионал дев чиясда чанго миллион чи жиндаса къаси къачӀечӀого рази гьавизе кӀолагури. Гьеб ручкадухъ балагьун вукӀиялса 35 миллион чиясухъ балагьун вукӀи лъикӀачӀи чиясе. Бугелъидал. Цинги гъорус вачӀулев вугун гьодина хириял дубленкаги ретӀун, хириял хьиталги ретӀун, щибилего фирмаялъуле, кинлего фирмаялъулила, германский фирмаялъул абулеб, частный жизнь абулеб бакӀалда, костюм бугил 12 миллионалъул багьа бугеб, домаха гъанжини жиги хиралъун батиларищ гъоб? Цинги доллар хиралъарма гъобги хиралъулелъидал азул. 12 миллион бугеб. А гъорус вачӀарма чӀужуялъ кӀабилари жиндиеги бусен цо миниш гьубагӀагина, гъолаги гӀайиб букӀинищ букӀуларелъидал. Гьелъ кӀванаан щиб абизе кколеб? Цинги чӀужугӀаданги гьединго бихьинчиги кӀиялго рукъу рукӀине ккола какарал жалазда нахърилълъуларелъун, какараб жо ккеларищ буцӀцӀи исраф гьаби кколелъидал. Гъо буцӀцӀи тӀалаб гьабизе ккани, гъозие зудусагӀду цӀалъунги гъо балеб гьечӀо, яги гӀарцул машина, гӀарац къутӀулеб машинка азухъги гьечӀо. КагӀан кутако бизнесменасги бетӀерун тунгуни гъобгиха балагьула, цинги бигьаго гъоз гъобги балагьуларо, иззагӀан захӀмалъи бихьула, бухгалтерин кквезе ккола, хӀисаб-суал гьабизе ккола, хӀалтӀухъанасда гаргадизе ккола, гӀемер жулъа гъозулги букӀулеб, кваназе регӀуларо гъо бечедал чи. КӀиго телефонги гьадичӀун, цин цояс ахӀун, цин цояс ахӀун. Гьанже гьеб балагь базаралда гъоркьов гьедина гъин бихьун щвараб буцӀцӀи, дун олигарх вугил гьегамун цо чияс, ма, мусун гӀурулъа базе бевли? Я, бевларелъидал. Гьел квешал гӀадатазда нахъ сайял, квешал тӀабигӀатазда нахъ руслъад инеги бегьулар, гьездаса кӀиялго рахъизе ккол. Ще, жодода жал лъазе ккола Аллагьасул лагъзал рукӀи. ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизида рагӀидал жиндир гӀагарав цинги васас баргъич бусун бугин 1000 диргьамалъул гъос хъван буго, гьеб 1000 диргьамалда гьеб баргъичги бичейила, 1000 мискинчи кваназеги гьавейила, дуца цинги маххул баргъичги байила тӀад жинда тӀадги хъвараб, Аллагь гурхӀагила чиясда жиндир напсалъул къадру-къимат жинда лъалевинаб. Гьеб рекъараб гьечӀищ? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. 21-абилеб гьеб ккола жакъа унтараб вопрос, гьеб ккола русги чӀужуги даимго жал рукӀи телевизоралъухъ, интернеталъухъ балагьун. КӀудияб зал букӀула, гӀемерисел рес гьалда ругел чагӀазул минаби гӀисинал рукӀуларо. Цебе ниж гӀисинаб маха рукъзал рукӀулан 4 на 4-ялъ. Гьадин галабиги тӀамун руцула умумуз 4 на 4-ялъул кӀиго комнатагила гурден рукъгилан цо кӀудияв рукъа. Да гурден рукъ гьанже нилъер гьитӀина рукъине кӀизбе. Дура гьитӀина рукъ ругел русда цоцазда рихьун рукӀула. Гьанже кӀудияб зал букӀула руслъадиялъул. Дуба къадалалъура кӀудияб телевизор букӀула. Дуба цо диван букӀула, гьанибехун ци диван букӀула. Доб диваналда рус вуго, цо гӀалахалда доб мегӀерда цо вехь вугеан гӀиги абун, гьабаб диваналда айго, цоги гӀиги абун, анивги гӀадинан, авги телефоналда жанив вуго цӀалъун аюхӀаниги гъосие ургъел гьечӀо, цӀалъун гъо инфаркт ккун хваниги асда гъоги, Аллагь гъоги вихьизе хъин гьечӀо. Жанир руго гьаб хӀал алъулги буго жундуз ккуре гӀадин, гьаб хӀал гъосулги буго, балагьулев сагӀатихъ, цинги руали как ахӀи заман щулев. Нижеда гъо кин лъалеб? О, телефонал жаниб букӀула, кида гъо чи вукӀарав связала, WhatsApp гьалабун. Гъубасан лъазе кӀула балагьараб махалъ, гурищха, кида гъо чи вукӀарав WhatsApp гьала жанив. Цо мутагӀалим радал вахъизе кватӀулеб мах неца васдамуна, мун гъува жанив вуго WhatsApp гьал 12-ялдаса хадув, радал ругьали какде вахъизе кӀоларев, тагьажуд базе кӀоларев чи 12-ялдаса хадув WhatsApp гьала жанив вукӀизе бевлищ? Бевлищ ле, бевларелъидал, радал чиясда жив руали какде вахъизе лъалеб гьечӀунани, жини замане кьичӀун гьев чиясе хӀарамаб буго, бугулидаса хадув жинца заман гӀада хвезабизе, ще, гъосда лъалев якъинго жинца фаризаяб как гӀуждаса бахъулелъ. Бейлищ, бевларелъидал, щиб гьабулев гьав, ватсапала жанив 12-ялса хадув радал вахъуларев чи? Гьединанго гьай щиб гьабулей гъуя жани? Гъуба жани бихьулелъидал, кида лъура гъоз гъуба жани материал, кида гъо къватӀиварав, кида гъо гъуба жани вачӀарав. БукӀуларищ тӀукӀалъ гьабизе хӀалтӀи? Жиги-жуги цуцуязул букӀула, интернетала жани страница бугунани. Цинги гьас гъолъухъе хъвала. Гурищха? Ва цинги щиб квемуги дуца гьабулеб? Долъ Аллагьасухъе хъвала, кӀалданде баче. Эб къваричӀван гури, гьав цуяв мадраса лъугӀарав мутагӀил вукӀулароан гьав вархьулиги. Гурищха? Гьав вархьулиги. Общий гӀалам балагьулеб бакӀала, я вац, щуго-анлъусна мадрасал цӀаларав чияс лъазе ккелариле, чияр руччабигун гъодина тухату гьагага жо хъваларелъи. Гурищ вугев? Гьасул щиб бугеб шаргӀалъ гьасда абунищ бугеб, гьалъ русасе щиб хинкӀи къараб, гьалъ русасе щиб квенги гьабураб абун цӀехезе ккани гьасул хъулухъ щиб, гьеле мала ягӀни абуларищ? Абулелъидалха. Гьебги дие хитӀаб гьабизе къварагӀара цо-цо, нец открыто щавул, открыто гъозгъуба хъвалеб букӀиялъго. Дунго шокал вукӀан. Неца сун церекъа цуясда абун, я вац, гьав дур хъулухъчиясда абе, дур замасда абе, гьав жал хъвагейин абун. Ще эбел-яцалъухъ гӀадин хъвала гурасав гъуба. Бейлищ хъвазе динан? Бевларелъидал. ХӀакъикъаталда чӀужугӀадамал телефоналъ ахӀун бачӀар махӀ дие неудобно букӀул. Жаваб кьечӀо кинха телеб шаригӀат хӀукму гьав гӀадана цӀехолима кьечӀо нижер ресги букӀулар, амма цинги бокьун неца трубкаги бусуларухъ. Бокьун трубкаги бусулар. Дуниял гӀаламалда бихьулеб, фейсбукалдаги, контакталдаги, дубагьанибги, гъура комментариябаза, эмен вац васасгицин гъуба щегъо хъвадулеб, рукъвейгун абизе рес бевли махалъ, гъура гьединан цере ккараккал жал хъвадулищ? Рекъон бугищ гьеб жо? Этикаласан бугищ гьеб жо? ГьечӀеблъидал. Гьелъ интернеталъе гӀемерисеб руслъади риххизарул. Ула кафеяле жануве, цо чайли стаканги бусула гъос гъуба, ора кванал гьекъулчиги рукӀинашха гъура, бичча музыкаги букӀина ва дукӀун телефон жан цӀиго тӀубазегӀан. Цо тӀубазегӀан, кӀиго тӀубазегӀан. Маха цо сагӀат хутӀара мах вачӀина рукъуве къуйнаан вукӀина кьижунцинги. Къуйнаан кьижун вукӀинацинги. Гьеб жо тӀабигӀат кколаро. Радал вахъарасул кьегӀер цӀуябин абула умумуз, радал вахъуларев чиясул я гӀелмуялда баракалъуларо, я хӀалтӀуда баракалъуларо. Цонигалда баракалъуларо. Нижеда рекӀеда соларо 85-абилеб суналъ, Бахлъухъа СайдухӀажияс МухӀаммад аскӀов ниж ругеб махалъ, досухъе вачӀун вугоан цо шагьаралдаса цо заман бачарав чи. Досда бицун бугоан дос жиндир васин цӀалун лъугӀарав къасе къуйнагӀан кьижичӀого вукӀулин, къад къуйнагӀан кьижун вукӀулин. Дос нижеда хунусунав, ниж гьанже авалалда цӀалулуге мутагӀилзабих. Гьади-гьадин вачӀун фуланас фуланаб куца бицанила дир лъимал, цӀаларал чи, мутагӀилзаби гьединалищ рукӀулел, сардал инагӀан кьижичӀого рукӀун, къуйнагӀан кьижун вукӀул. СурдуйнагӀан гӀибадатала гурелъидал ругел гӀадамал. СурдуйнагӀан интернетал жани ваккун гӀибадат букӀуларо, чӀандаги хъурун, малагӀани гъуба жани хъурун, дагӀба-къецги абун, цугидабги абун, дагӀбади беццуларелъидал. Я диналъ, я шаригӀаталъе беццуларо, я гӀакъидаялъе беццуларо, я тасаввуфалъе беццуларо. Беццуларелъи лъазе къварагӀани Сайфулла Къадиясул мактуба цӀале, къуддиса сиррасул, жиб-жиб страницалда абуниги гьедагӀан гӀемер хъвалеб бугеб: «Ла тужадилу», нуца дагӀба гьабуге, нуца къец гьабуге, щиб кьелеб? Гьелъ жо кьоларелъидал, гьелдасаги рикӀкӀалъизе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. Руслъади, цинги жал рукӀине кке жодоца, цоцадехун бугебда щиб цӀунулелъун. Ай, цоцал цинги дехун жодор цинги риххи бачӀулеб жолдаса жал рикӀкӀалъулелъун. Кида рукъуве щваниги, чӀужугӀадан ятулейго ракума хӀалайсу. Гурищха? ГӀасиги ургъел гьечӀо щив амуниги гъолъ гӀачи цӀикӀкӀун хьихье, цӀикӀкӀун хьихье абулев, нисуги хӀанги нахги букӀиз. Рукъу вачӀармасе къварагӀун тӀул махӀалдаса букӀизе. Гурищха? Элъ русги вукӀизе ккола жинца рацӀцӀалъ гьабулевлъун, чӀужугӀаданги йикӀизе ккола рацӀцӀалъ гьабулевлъун, кӀалиса букӀа махӀ, черхаласа букӀа махӀ, берцина махӀ бугелъун. ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, цуя ячӀула жиндир руссугил гьадинав вичча-вихъантар рас халарев, гьадинав, дадинав, гъодинав абун бицун. Хадуб цинги дов русги ахӀун ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс досул бетӀерги къачӀан, мегеж къетӀерги рекъезабун, чурдезеги гьавун ахӀула дой, гьав чи дуе руслъун вакьинущил, валлагь, гьединасде къасд букӀан жиндирил абула гъолъ, гьав вугила дур рус, гьав вачей дуго рукъуйилаб. Гурищха? Осдаги авал мун гьадин вукӀайинав. Гьеб нилъ гъамаса рукӀизе кколеб къагӀида, чӀужугӀаданги батӀалъи гьечӀо. Дой чӀужугӀадан рукъуйго хъашхъашиялда бусун, ав бетӀергьанчиясул секретарьго цинги хажибго-жибго хӀурулин гӀадин юржан хъилиге. Азарго батӀиял духабиги гьабун гьаб шагьаралдаса доб кӀалалде щул гӀадинасех, шаргӀалъ какараб бугониги. Гьеб шайтӀанги бачӀун, шайтӀаца цинги гъосие таважжугь гьабиялъул гӀайиб лъида букӀин? Гьелъ айги йикӀине ккола, кидадай бетӀергьанчиясул къасд букӀине жо хӀалтӀиги лъугӀун рукъу вачӀизенаб. Рукъу вачӀаравго гъосул костюм бахъила, магӀида бала, хьитал лъела, лъухьила гьабила, хехул кваназавила, лъикӀаб чай кьела гъосие, гъов вачӀижан жиги-жуги заварить гьабила, тӀад азарго батӀияб жуги тӀамун, кинабго рекъе-решезавила ва гьеб кафеги тун цоги бакӀалин ресуги вуго. Кида уцинулар? Ва 24 абилеб ккола, 24 абилеб. Гьеб ккола рос-лъадиялда гьоркьоб фикрияб данде ккунгутӀи букӀин. Рос вуго салафияв, чӀужу йиго суфияй. Гурищха? Гьеб мехалъги рукъ биххичӀого букӀуларо ще. Дуга чӀечӀо щирку-щирк, щирку-щирк, щирку-щирк бачули, авги вугунани, мун къусарав, мун къусарав, мун къусарав вачули, айги йигунани, гьеб бакӀал рукъ гӀуцӀулар, гӀуцӀулебиле? Гьелъ гӀуцӀулар, гьелъ кӀвана нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъер обществоялда жаниса батӀа-батӀа мекъиял идеологиябиги сектабиги тӀагӀизе, гьел рукӀиги ккола обществоялда гьоркьоб семейный биххи рукӀиналъе асбабазул цуяблъун, цуяблъун. Гьеб нилъеда кӀочезе бегьулар. Цинги, гьединанго тӀабигӀатги, батӀа-батӀияб тӀабигӀатги, гьав вуго наркоман вуго конченый абухъе, сундуг ургъел гьечӀевха, рукъ бичунги, хъизан-агьлу бичунги, бухӀизе жоялъун ургъел гьечӀо. Ай, хъизан йиго, иманги дин бугей гӀадан, рес гьечӀо гъодинан гъов чие халалъанани цо къуялъ гъов рукъ биххичӀо, гурищха? Цинги, гъоб рукъ эхетила кӀиябго бухалда магӀнави хӀал бугогӀан замане, цо къуялъ гъоб бакӀлъараб мах рес букӀуларо инсанги, гьир бакӀлъараб мах гӀодокӀичӀого, рес букӀуларо гъоб рукъ гӀодокӀичӀого. Гьелъ кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола гъоб рукъ гӀодокӀулареб хӀал букӀиз. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъер обществоялда жаниса батӀа-батӀиял мекъи-мекъиял идеологияби лъугӀизеги. Нилъеда лъазе ккола, исламияб дин гьеб ккола на общем куцалъ бугеб жо, амма гьеб дин хӀакъикъаталда жиб буго лъабго куцалъ гӀуцӀаралъ. Къуръан бусаниги, хӀадис бусаниги. Къуръанги лъабиде буго, цо тӀоцебесеб буго гӀакъидаялда хурхарал, хасго Маккаялда вугеб мехалъ рещтӀарал аятал аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, кӀиабилел руго Мадинаялда жив вугеб мехалъ рещтӀарал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасухъе гӀемерисел ахӀкамал шаригӀалха хӀукмаби ругел, гьединго лъабабилеб буго инсанас напс кин бацӀцӀад гьабилеб. Гурищха? Напс кин бацӀцӀад гьабилеб? ГӀакъидаялъул рахъалъ гӀакълу бацӀцӀад гьабуна, шаригӀаталъул рахъалъ лугби рацӀцӀад гьаруна, жаниса рухӀияб рахъ, духовный рахъги букӀизе ккелар чиясул. Цинги Аллагьас Къуръаналда жаниб чанго бакӀалде гьебги хъвадулев, «Къад афлахӀа ман заккагьа» абухъе, гьеце цоги-цо гӀемерал аятал гурищ ругелха? Нилъеца цинги хал гьабизе ккола, кинаб куцалъ рещтӀун бугеб Къуръан, лъабго куцалъ. «Къад афлахӀа ман заккагьа», ай, хвасарлъаравлъун вугила гьев чи жинца жиндир напс бацӀцӀад гьабурав чи. Сундасан? Квешал тӀабигӀатасан, магӀнавиял квешал ахлакъасан. Гьеб мехалъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда общество цо рукӀалиде кколелъ. Мисалалъе босани, магӀарухъ букӀула пихъ бетӀизе мали, лъуба каратлъи чӀвалалъав, каратлъ букӀула бищун лъикӀа-лъикӀа пихъ, гурищха, гьуина бахщулев. Дов мали букӀула гьадинасеб, кинаб бугеб угол, цинги трёхугольник хӀисабала халалъун араб. Дов малида рукӀула гӀучӀал. Гьав чияв малиялъул халатаб, гьав чияв малиялъул халатаб гӀучӀ гӀакъида, гьав чияв шаригӀат, гьоркьор ругел гӀучӀал ккола тӀарикъаталъул ступенал. Гурищха? ШаригӀатги гӀакъидагун цадахъ бакьулъан ине вукӀула дов, тасаввуфалъул масаликал жиб-жиб даража ккун тӀаде вахун, ахиралда гӀакъидаги цолъулалъуба, шаригӀатги цолъулалъуба, тӀарикъатги цолъулалъуба, каратлъ бугеб лъикӀаб пихъ асие ккунеги щула. Щулелъидал? Карат бугеб лъикӀаб пихъ ккуниги щула, лъоб гӀадин тӀагӀамаб цониги букӀизеги букӀулар. ХӀакъикъаталда гьединаб пихъ квана Дагъистаналъул гӀалимзабаз, жодоца цинги халкъалъе нахъе пайдаги тана. Нилъеца гьаниб чӀун тулеб буго, иншалла рахман, хутӀарал асбабал нилъеца цӀализе рукӀизе нужее цогидал руччабазул данделъиялъулъ. Цинги суал букӀана кӀаличиялъ бикьулеб жуйин абун, гьеб буго гьанже кутакаласан бушеват гьабулеб жух. Щибгоялъул бушеват гьабизе жо гьечӀо, хӀакъикъаталда гьеб ккола нилъ диналда ругониги, динияб бичӀчӀи нилъее гьечӀолъиялъул жух. Жакъа мисалалъе босани, жиб-жиб жоялъул нух букӀула, нух. ГӀадат щиб жо кколеб? КӀаличиялъ бикьиялъул жоялъул хӀукму. Дида цӀеханани кин дуда ГӀали-хӀажияв гьеб бичӀчӀулеб? Жив чиясул жини-жини бичӀчӀи букӀинарищ? Дица бицулев нижерго бичӀчӀи. Хьул буго гьеб мекъсаги цинги букӀинарин абун. ТӀоцебесеб гӀадат щиб жо кколеб? ГӀадатун ккола гӀарабалъул рагӀи, гӀада, чи жинде ругьунаб жо гурищха? ТӀабигӀат лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, лугъавияб, словарияб магӀна ккола чи жинде ругьунаб жо. Наркоманасул гӀадат билълъун буго жиб-жиб къойил анаша бухӀун гурищха? Хъалиян бухӀулев чиясул гӀадат билълъун буго квешаб гӀадат, жиб-жиб къойил хъалиян бухӀун. Какде хьвадулев чиясул гӀадат билълъун буго гъосул постоянно какде хьвадун гурищха? ЛъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, чи ругьунлъараб жоялда абула гӀадат. Гьеб гӀадат буго шаргӀалъ беццарабги, гьеб гӀадат буго шаргӀалъ какарабги. Кинабго гӀадат шаргӀалъ какарабги гьечӀо. Щай гьеб усулу фикъиялъ бицула, гӀадат жиб букӀине кканани, цинги ха, жиб хӀалтӀизабулеб гьелъие лъабго шартӀ бугила. ТӀоцебесеб Къуръан-хӀадисалде данде ккараб букӀин. Жакъа, масалан, чортал ретӀун гӀадат билълъун муридала. Нилъеца гӀадатинго гьабизе бегьилищха? Бегьуларелъидал, Къуръан-хӀадисалда бачӀуларелъул гъоданде. КӀиабилебги гьелъулъ букӀизе ккола, гӀакълуялъул бетӀергьабаз къабул гьабулебги букӀизе ккола. ГӀакълуялъул бетӀергьабаз къабул гьабулищ цебелъун гӀавратги чи хьвади? Гьабулила? ГӀакълуялъул бетӀергьабиха. Лъабабилебги гьеб букӀизе ккола халкъалда гьоркьоб гӀамлъараб. Мисалалъе босун, Индонезиялъул ретӀелги ретӀун вачӀулев дун нужеца жакъа лекция кье чарагъараб. Кино нуж балагьула, дихъ асе щварахъан, щибдай аб модаин балагьиларищха? Гьелъ Къуръан-хӀадисалда данде ккараб букӀи, завил гӀукъулаз къабул гьабулеб букӀи, халкъалда гьоркьоб гӀамлъараб жиб букӀи. ГӀаммаб куца жиб букӀи. Гьеб гӀадаталъул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда абулев: «وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Дуца гӀурфалдалъунила амру гьабейила, лъикӀаб гӀадаталдалъун жагьилал гӀадамазул тӀабигӀаталдаса мун вуссизеги вуссайинаб. Гьеб ккола цо. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола гӀадат бигьаго къутӀулеб жо гьечӀеблъи. Щегурелъул тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван батула, чи жиндиеде ругьунлъараб жо гьеб захӀматаб жо бугила, гьитӀинаб лъимер эбелалъул кереналдаса батӀабиялдасагинаб. ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизил рагӀи ккола, жив халифалъун тараб мехалъ: «إني أعالج أمرا», жинца цо иш сагъ гьабизе ккун бугила, Аллагьас кумек гьабун гурони тӀокӀав чиясда кумек гьабизе кӀолареб. ГӀарабав жинда гӀарав, гӀажамияв жинда ругьунлъарав, гӀалахалда вуго гӀарабас хӀалтӀизабулеб бицулеб осхъуба баян гьабун. Гьеб иш ккун бугила жинца сагъ гьабизе салафу-салихӀуназул заманиялъ, нилъер заманиялъ вукӀаран щибилан дос абила. Гьебги ккола гӀадат. Гьанже гӀадатиялъул хӀакъалъулъ, гӀадат гьезе кканани щибха абилеб? Къасе ругьизегӀан хъалиян бухӀулев чияс хъалиян тулищ? Къасе ругьизегӀан наркоманас наркотикал тулищ? Тулар. Гьеб тезе кканани асбабал руго. ТӀарикъаталъул нухалде лъугьине ккола, Аллагь гӀемер рехсезе ккола, жаниса духовный гъосул ирадат букьи къуватлъизе ккола, квешаб букьиялдаса цӀикӀкӀун, гьедин гурони чияс жив жинде ругьунлъараб хъалиянги гӀаракъиги анашаги тезе буги? ГьечӀеблъидал, гьелъго квешаб гӀадат тезе кканани тӀоцебесеб эргаялда, нилъеца кьезе ккола обществоялъе къасе-къад чӀечӀого бичӀчӀи. Нилъ рукӀине бегьуларо жакъа цохӀо къугъиялъ КӀикӀунисав ЦӀиликӀкӀаги вачӀун, цохӀо гъос кьураб лекциялъ киналго цӀилкӀал вализаби, шайихзаби лъугьайинаб. Гъодин рукӀуларелъидал. Устарзабаз гъодин мурид гьавулареб маха, чанго стадиябиги, чанго саналги къварагӀулеб маха, гъо чи рагӀалде щвезегӀан, къасе руйзегӀан кӀикӀунги цӀикӀкӀалги вализаби лъугьаралъ дие лъазе ккеларищ? Гьелъ регулярно букӀизе ккола бицулеб жо. Жакъа дун вачӀана, метер мавлидин вачӀана, сейсала цо фулана вачӀана, лумейса цо фулана вачӀана, бицулеб бу, бичӀчӀи кьулеб бу, баян кьулеб бу, гъов чи уверен гьавуна, 42, ункъго буго, аманту биллагь, дица Аллагьасде иман лъунайинан. Гурищха? Гьемаха букӀула гъоб ирадат, букьун гъоз гъоб гьабулеб. ГьечӀунани гъоб букӀула чанги кургьалъ гьабулеб. Ще, гӀарац бугел чагӀи гӀемеру жакъа нилъер обществода. Гъоб гӀарац бугел чагӀазе гъоб букьула бихьизабиз. Гъоб букьула гъозе цӀаруе хӀалтӀизабиз. Гьеб цо замане цо русулъ рузмаралда цӀарал абулан гӀарац кьурал чагӀазул, хадугъав дибирас абуна жинца гьаб цӀали тезе бугила, заман гӀемер хвезабулеб букӀун. Хадув цо чанго муцӀалдасан гъос абуна, гъол цӀарал абичӀеб махалъ гӀарацги дагьаб бачӀанинаб. Гурищха? ЦӀарал абичӀеб махалъ. Гьелъ гъорес гьалдарго чагӀазе на каком-то мере гъо бихьизабизе букьула. Гъозу жаниса ирадат буго бихьизабизе букьиги гъобги добги добциябги. Гьелъ нилъеца гъозу гъоб ирадатги хисун, цуги ирадат букьи жанилъ гьечӀебгӀан заманиялъ, нилъ гъозие букьулеб жоялде данде чӀарал чи гъозие нилъ тушбабилъун лъугьинчӀого рукӀулар. Гьел абула обратный процесс абун. Букьараб даруялъул букӀула противопоказание. Гьелъ букьараб жо тезе кканани, цохӀо гӀидалъул къущезе кӀиго анкь хутӀарама, лъабго анкь хутӀарамаха, роликал рахъичӀо дун вукӀа, цугидав гъовцияв вукӀа, тӀубараб лъагӀалица халкъалда гьоркьоб профилактика гьабизе ккула, бичӀчӀи кьезе ккула гъол гӀадамал гьарун, нилъер чанги дун кӀахарал нухахъе чабах бан, чанги цинги ракуда русарал иццазда кафелал ккун, чанги больницабахъ руго хӀакъикъаталда лъим хиллъизабулел системаби, цинги гъодине рехун тарал, унтарал, ну чанги больницабахъе нуж ккунатила, гъодинаб гъолдасаги цӀикӀкӀараб лъикӀалде гъозул рукьги цӀикӀкӀулеллъун, уверенность бачӀулевлъун, гъозда жаниб игӀтикъад абун Аллагьги гъодин разилъизе вукӀи, аварагги разилъизе вукӀи бичӀчӀи кьун гъоб жагьлу гъоздаса нахъе бусулеллъун. Гурищха бугеб? Гьелда хӀалтӀизе гьелъ вагӀи, общество гьелъе бичӀчӀи кье. БичӀчӀи кьеялда цадахъ тарбияги кьезе ккола. Тарбия кьунани чияс жо гьабичӀого букӀуларо. Нилъеца нужее бицана, зурмаги пун, швантӀихги бачун гадюкаби кин хӀалтӀизарулел. Циркалда нуца халабе гъалбацӀал цӀикъал кин ругьунарулел. Хваби кин рун гьабулел чанил гьве бакъараб замане чанги бусун бачӀизе кӀал хъвачӀого, инсан кӀолари ругьунавизе. Амма нуца цӀехе гъов чанил гьве цинги ругьун гьабурав чиясда цо кӀиго гьанал хинкӀ рехун лъугьанищ гъов гъодинан. Яги Дубаялде щварас цӀехе доб хъиргъу сокол чание хӀалтӀизабулел чагӀазда кин нуца гъоб ругьун гьабураб, гъоб соколалда, хъиргъуялда тӀалъулеб бу хасаб тӀагъур, бецӀаб, гъолда жо бихьизе толареб, гъолъул гъуркь букӀараб тӀабигӀат кӀучезабулеб. Гьебмаха ругьун гьабула гъоз гъоб чан ккун. Чу кин ругьун гьабулеб кьурдизе, тӀуцебесеб къоялъго, бухда тӀил кьабун тӀаде бусулищ гъолъул бух, бусуларелъидал. Гьелда гӀадин хӀалтӀизе ккола. Гьелъ тӀарикъаталъул устарзаба тӀухьдузда хъвана гьадинал рагӀаби: Шамил имамасул магъази цӀале, магӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀине, къуйил тадрис гьабе гӀулухъабазе, магӀурул бисазул сиярал цинги лъазе, свак тун гӀалимзабаз бичӀчӀизе гьабе, гӀелмуялда рекъон хьвадизе ккей, цинги свак тун гӀалимзабаз бичӀчӀизе гьабе, гӀелмуялда рекъон хьвадизе ккей, гӀукъалал ургъун, цин сулхӀалде бачун сунебе халкъалда гьуркьу бугеб цӀа. БичӀчӀараб. БечӀищха? Свак тун гӀалимзабаз бичӀчӀизабе. Нилъеца свак тун халкъалъе бичӀчӀи кьезе ккола. ЦохӀо бакъа кӀвац гьараб рузман къоялъ гьабулеб вагӀзаялъ гӀадамазе свак тун бичӀчӀизаби лъугьулар. Свак тунха. Мажгитахъ дарсал кьезе ккола, руччабазе дарсал кьезе ккола, неца кидаго абулеб жо бу. Нилъеца абула, руччаба рачизе къварагӀараб маха цуцуяз, гьанже щибилахъ ГӀали-хӀажав гьабила, руччабилахъ русасда гьечӀ гӀемерлъун вугила, кӀикӀилъаб рачичӀони щибилахъ гьабилеб, нилъеда рихьан чан асбабулги гъо цӀикӀкӀиялъе руго, асда цохӀо асия чармат лъугӀулин гъо сабабилан ккун. Гурищха? ЦохӀо асия чармат лъугӀана киналго асбабал. Жиги ричичӀо хутӀаралги ру асбабал. Гуниязеги рицун, нужееги рицун, жиги кӀиго лекция лъагӀела гъол асбабал. А цохӀо жиндие букӀараб сабаб бусана, дол цо-цо идеологиялъул гӀадамаз хӀадис бусулеб гӀадин жидеего данде ккараб. А щибха абилеб цинги? Цинги, гъодинан абун гъов лъугьулищ? Лъугьулар. Гъов лъугьине ккан, нилъеца хӀакъикъаталда бичӀчӀиги, лъайги, гъол чагӀазе кьечӀони, къасе-къад чӀечӀого гъозие нилъеца баянги кьечӀунани, гъоз гъов толар. Тезе ккани гъов хӀалтӀи абизе ккола, гьелъ анкьида жаниб цо гьабулеб вагӀза гӀолар. Неца Хьаргаби администрациялда цеве кӀалъадулеб мехалъ абуна, рузман къоялъ цо вагӀзаги абун неца рукъ толеб бугин, дида рукъ нухда бачун бажаруларин, цо хъизан кӀиго лъимер гурун гьечӀо. Нужедаги бажаруларо, бажарулебила? Бажаруларо. Лъица гьукъун вугев нилъ мажгиталда жаниб, лъица гьукъун вугев нилъ мадрасалда жаниб? Руччабазул. Нилъеца абула руччаби гӀемер ругин абун. Хасавюрталда те 200 000 чи ватани городалда жанив, 100 000 чӀужугӀаданги 100 000 бихьинчиги, приблизительноха. А нужеца хал гьабе, бихьиназе рузман къоялъ вагӀза щула, бихьинал мадрасалда рукӀула, гьаб букӀула, доб букӀула, руччабазе жуго гьечӀо, руччаби уголалда, тупикалда. Уголалда, тупикалда руччаби. Гъо руччабазе бичӀчӀи кьеги гьечӀо гъозе. Гьеб мехалъ гъол руччаби нилъеца лъикӀ гьаричӀони рукъ кин гӀуцӀил? ГӀуцӀизе рес бугебила? ГьечӀелъидал. Бегьуларищ нилъеца жиб-жиб бакӀалда, жиб-жиб муцӀалъ мажлисал гьаризе руччабазул? Лъица нилъ гъолъие гьукъун вугел? Бегьуларищ нилъеца гъолъие тема хӀадуризе? Нужеда ккуге нецал темаби хӀадурулеб мехалъ нижер къуялги муцӀалги тӀад хула гьаб балагьулавги хъирщулавги. Махачкалалде араб мехалъ гъува отдел фетвабазда жанив вугев МухӀаммад Расул Садуевасул замлъун вукӀарав замлъула цӀеха неца, мун чанго суналъ зам имамав вукӀарав чи вуго, щиб бугеб? Гьал ригьнал риххиялъе сабаб жакъа массав куцалъ инеб. Ос дида цо жо абун гӀемерисеб бугила, непонятка цоцазда ричӀчӀунгутӀинаб. Но хадувехун къасе-къад чӀечӀо хъирщарама чанги материалал нижеда ратана, цо гуревлъи гъов чанго нус-нус бугелъи асбабал нилъеца нужее рицунел ругех. Гъов хӀадуризе кколаха гъоб. Дежурный вагӀзаги гьабун, цинги дубаниса, цинги цо тӀехьги босун, кинасго гъогу тӀехьги цӀалун, 50 нуха бихьараб, рагӀараб, гъолъ гӀадамазда жо бичӀчӀуларо, бичӀчӀизе ккани цӀия-цӀияб букӀизе ккола, цӀия-цӀияб, цӀия-цӀияб. 20 суналъ Хасавюрт базаралде цого товар бачӀулеб букӀарани, цоцин чи дуве жакъа вачӀуларан, вачӀулани? ВачӀуларан. Дуве жиб-жиб къо цӀия-цӀияб товар бачӀула. Жиб-жиб сезоналъ дува цӀия-цӀияб хам букӀула. Жиб-жиб сезоналъ дува строительный материал цӀия-цӀияб букӀула, кафель цӀия-цӀияб букӀула. Аб щиб жо? Мода. Нижеда абулев цояс базар цӀун бугила военный хамил, военный ратӀ. Аб щиб жо? Гьанже мода бахъун бугила военный алха кинал. Гьанже рагъудеха ккугеги, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Ва каб сагӀат лъикӀ вуго. Цинги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги тарбия, халкъалъе бичӀчӀи кье, гьединанго обществоялъе тарбия кьезе ккола. Дица дир рукъалъе тарбия кьуна. ГьабсагӀат жиб-жиб росулъ руго щу-щуанлъан суналъ мадрасалда цӀаларав чанги росу буго, гӀемерисеха, 20-ги, 30-ги, 40, 50 чи вуго. Гъол чагӀаз гьабугеха гъоб. Гъоз мисал бихьизабе. Ва жакъа дица бетадул гӀадаталда данде дагӀба балеб буго, гьел гӀадатал хвезарейин абун. Параллельно балеб дир кӀудияб банкетный залги буго, яс кьулин, вас кьулин, маха ясалъе аб, отдельный буго бетин, васас отдельный буго бетин. Гьеб маха гъол гӀадамал дихъ гьенеккизе ругищ гъол? ГьечӀелъидал гъол. ТӀоцебе неца мисал бихьизабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма бичӀчӀиги кьечӀого, нилъ гъоб вопрос решать гьабизе рачӀи ккола гӀадамазда гьоркьоб марага цӀикӀкӀиялъе сабаб. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалев: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأتوا البيوت من أبوابها», нуж рукъу рачӀайила муцӀбухъан, букӀараб жо решать гьабизе ккани, гъолъул нух къагӀида буго. Гъоб нухдасанги къагӀидаялдасанги гъоб гьабизе ккола. Гьанже нилъеда цӀехани лъагӀалида жаниб, нилъеца жиб-жиб район бусанани, Хасавюрталдасан байбихьилин, щибха кьураб имамзабаз халкъалъе гьеб рахъалдасан бичӀчӀи, амма дица абила, ну, 60-80 процент кьечӀин. Халкъалъе бичӀчӀи гъоз кин кьулеб, хӀалица ахӀун гурин дарсиде рачӀуларел имамзабазха. ХӀалица ахӀун гуриниха. Эмги гъура ругел жодода тӀад ругез, цӀалейин абун гьабейин абун лъураб темаги бугеб. Дарсиде ахӀун гурин хӀалица рачӀуларел имамзабаз халкъалъе бичӀчӀи кинаб кьул? Кинаб кьул? Неца кидаго абулеб жо, Хасавюрталда буго 62 росу, 62 имам, квартальный машгитал ва вуго малъичӀого будун, цинги нухда бачулев чи. 62, городалда жаниб 51, тӀаде бан батани 52 теха. Гьеб кколеб 124 чи, 124 чи ниж армиялда служить гьабурал чи, это целый батальон, это целый батальон. Гурищ бугебха? Щиб кьураб, щиб гьабураб лъалиц? Лично дир суал буго. Хасавюрт районалда ругел имамзабазе дир суалха. Лично лъалица щиб бичӀчӀи кьураб? Цо бакӀвацар вазан жив-жив чиясухъе хьвадун, чай гьекъезе хьвадун, гъозие бичӀчӀизабун, гъозие дашиб кьун, гьаб кьун, доб кьун, гъоб кьун. Цинги гъура ругел жудоцаго мисал бихьизабун, жудоцаго мисалги бихьизабиз ккеларищха? Гъодин гьабунани жо лъугьинчӀого букӀуларо, амма цохӀо гьабин, добин, гъобин абун бугун, гьеб буго временный жо, балагьун чӀун рукӀизе ругел гъол, кидаде муцӀар гьайила цӀидасан добго гьабизейилан. Гурищха? ХӀалица чӀезабун гьечӀуларо жо бикъичӀого, я кету чӀуларо, доб кету рун гьабизе ккола, щибабун бикъуларелъун тарбия кьун, хъамуларелъун тарбия кьун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма лъималазейин абунани, лъимал лъимал руго. Лъималазухъе кампит кьечӀого бейилищ? Ой, синал лъимал руго. Амма чӀехӀезухъе наскаби, саламатав херав чи вачӀула вандам гӀадин кисецӀу наскабазухъе. Гьанже гъо наскабиги рукӀина бищунго учу-учузалха. Ще синтетикаялъул ретӀанани жиб-жиб килщида грибок баккули тайпаялъул рукӀинал. Ну, наскаби рукӀула квасул дурцасе кьулел лъикӀал ругунани. Гурищха, вацасе кьулеб квасул рукӀула. Нусалъе кьулеб, абура вачӀанани досие пакет букӀула ячизангуха. Цинги нус ячӀан долъе кьулеб батӀияб букӀула, нилъер абухъ ячизан духъаги ячун гъадимухъагилан, гурищха? Гьеб букӀула. Ну, гьеб кинабго бу сценарий, это невежество. Гьеб буго гӀадамазул жагьиллъи. Невоспитанность буго гьеб жух. Невоспитанность. Цинги нухде рахъидал гьагъа миниялда цебего букӀина дун кӀу чабахъ бачӀеб, гурищха? Чабахъ бачӀеб, лъагӀалица гъол хьвазе гурасан, хьвазе гужал. Гьелъ нилъее къваригӀун буго бичӀчӀиги, лъайги, тарбияги халкъалъе кьезе. Тарбия гьечӀо нахъеги абул, формальносталъ жо нухда бачуларо, вацал. Формальный куцалъ машинги къачӀан цо чи хӀежале улев, хӀежале щулищ гъов, жиб-жиб хӀукуматалда хула гъосул машин. Нилъее къваригӀун буго тарбия, воспитание кьезе. ЦӀадаса ХӀамзатил рагӀаби руго, цинги авлахъалда сверулев тухлъи гӀурав гӀантав чи тарбия кьун куцани кварида васандулайинаб. Авлахъалда тирулев тухлъи гӀурав гӀантав чи тарбия кьун куцани кварида васандула. Нилъее къваригӀун буго гъозие тарбия кьезе, гьеб мелочь. Жакъа нилъер гӀадамазухъ гӀарац буго, сумасшедший гӀарац буго нилъер гӀадамазухъ, тарбия гьечӀолъиялъ, я жодоцаго гьез гьелдасан пайда босуларо, я гӀаммаб халкъалъе гьезелдасан пайда гьабуларо гӀемерисез, я Аллагь разияб нухалде гьезие хӀалтӀизабуларо. ГӀемерисезха, дун цӀиликье вачӀулаго гьаб нужер русулъе чан нух дица течӀеб, чан чӀехӀе-чӀехӀиял тукаби дица течӀеб. Неужели ункъо этажалъул, кӀиго этажалъул мили-миллионал чанго анцӀ-анцӀ къункъу миллион жаниб къайи бугеб тукада кӀолареб жинда цебе бугеб нухалъул дун кӀал цӀезарис? Гьеб жо, вацалги яцалги, гӀарац гьечӀолъи гуро бугеб. Гьеб ккола воспитанность гьечӀолъи. Тарбия гьечӀолъи. Нилъеца гъозда абунани, цингиха, гӀакълу гьечӀолъин гъос абула, мунго гӀакълу гьечӀев вугилан абула гъос. Щай гӀарац бугелъул гъосухъ. ДабгӀаги дуниялалъул жо бугичӀани, гъов щинаб жого гъос бакӀариларон. Гурищха? Цо чӀаголъи бугичӀани. Амма рухӀияб, духовный, жаниса чӀаголъи гьечӀолъиялъ, дун нужер русулъани вачӀана, чан дица Хасавюрталаса кӀвараб нух течӀеб, дункӀазаги, ямабазаги бусараб, нилъ киналго импортный машинабазда рекӀулел рукӀигун цадахъ. Toyota Corolla, гурищха, Lexus, двухсотка, щалда гьанже рахъала, цо гьечӀищ тӀе-тӀе рахъала жал, килиги, килищ доб, щидовги цо китайский жо. Килищ гъолавли, щи гъолавли, илищ гъолавли. Цинги гьебги букӀула, кинабго импортный гури жо гьечӀо. Цинги гьедин жо буго, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца битӀараб тарбияги кьун халкъ куцезе, нуца цере ругел имамзабаз малъараб гьабе, хӀакъикъаталда квешаб жо гьез нужеда малъиларо. Имамзабиги рукӀуге цохӀо гӀидалъул къуялъ. Цинги магнитофонги биччан хутӀараб мах гъозие ношбаги кьун кьижизарулелъун. Гурищха? Кидаго рукӀагъо наче кучӀезарулелъун. Аллагь разияб куцалда гӀумру тӀамизе нилъеца нилъер темани толеб как яхӀулеб букӀун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.